Bisi kwdwkma dopha hoda hinwi hani bagwi khorang rikha sago ri kwrwi khe hathai kotoro hani bwsarokni birman jwngjalni kok haste gwnangwi pirkha phunukha, phiyaba haphango achukmani ulo achukthai manmani ulo dophano pogwi thangmani nukjakmani twrwk twrwk 2018 bisio haphango achukmani ulono. Puilani simi juda khe haste khaui Tiprasarokno mwthangna bagwi Tipralandni khorang rimani. 2018 bisio yaksi hapang nornani bagwi BJP bodol bai bayap khalaimani. Bayapni bisingtwi hasteno swlaina hinwi swmai tang thani lukurokno Tipralandni kok riwi thokai hinwi kok sirjamung jora thwgwino kasawi tongmani. Twrwk twrwk lukurokni kok sirjamungni bisingtwino IPFT bodolni soi mwkhang kasawi phaimani. Jora bai baksa twrwk twrwk saimanmani IPFT BJP bai bayapni hapang khatani mungsa juda khe haste swnamnani kok sajakya hinwi haini bai lukurok kha baijak baimani joto uanamao kwlai tongmani. A joraono ha bubagra chapjakya bwsarokno chapnani bagwi thansani khorang rimani. Thansani khorango jotono kha baksa wnglaimani, abo hai kheno IPFT no bo ringmani thansao phainani bagwi. Thansani khorangno IPFT bodol yachagwi Tipra Motha bai kwthalaimani. A jorao lukurok IPFT bodol 2018 bisini chongmario thokok phano nakarmung riwi thansano hamjagwi IPFT bodolno Tipra Motha yachakmani logi logi lukurokbo yachakmani. Phiyaba jora kisani ulo rang puisani khwiyok kwchawi dophano hamjakyawi achukthaino hamjagwi thansano swbaikha hinwi kok sirjamung kasawi phaima bo nukjakmani. Lukurokni khao IPFT ni bagwi naslimung tongphano bubagra jora thwgwino khakuani yakumo phunugwi hamjakmung bai lamsogwi thansao phainani khorang rimani. Bubagra IPFT bodolno nasingmani logi logi lukurokbo nasingwi tonglaimani dophani borokno mwthangna bagwi thansa khe choba khai 2023 chongmari ule phiyok sinaino hinwi. Thansa wngna bagwi ha bubagra koimung bwlai IPFT bodolno rohorwi IPFT bodol bo yachakmani bisingtwi bubagra bai malai thansa wngna bagwi paithak kok chaplaimani. Phiyaba paithago IPFT bodolni mwkhang srai srai nukjakha teisa haino hai. Srai srai sijakha IPFT bodol dophano hamjakliya, IPFT dophano phalwi achukthai kaham se nango, obo haino tabuk salaijak hasteni lukurok. Lukurok uansukmani thangnai chongmario se IPFT bodol chaya phano khaijaktwirok wngkhna, tabukle ha bubagra bai phai dophani bagwi khorang riwi thansani phan phunuk sinai hinwi. Phiyaba paithago thansano hamjakyawi achukthai hamjagwi thangmani srai srai nukjakha. Bwskangni chongmario IPFT bodol thansao phaiyawi BJP bai bayap khawi jotoi khairogwi bakjakmani haikhe kaiba achukthai bagwi rijakha. BJP bodol bai bayap khao thansa bai thangliya hinwi kok aoimung wngmani logi logino baksa baksa IPFT bodol khlainairok thansao phaina bagwi joto tiyar wngjak hinwi bubagra sak baithangbo social media o blog post khlaikha.